Ua liaj ua teb ces nyob ntawm hais tias koj ua los koj kuj ua me me coj los, yog hais tias coj los ua kom tuav yus tej liaj tej teb xwb yom, tab sis koj txoj koob txoj moo koj ho los ua lag ua luam na, los ua lag ua luam thiab ua, ib yam hais tias koj ho txawj ua yam li koj ua tau na, ib yam tias koj ua paj ntaub xav khaub ncaws tej li los yog tias koj muag khaub ncaws, koj muag khaub ncaws nws yeej tau, nws yuav tau dua na. Yog tias ua liaj ua teb ces koj tsis tshua tau mus ua liaj ua teb na yom. Koj tsis tshua tau mus ua liaj ua teb lawm no, thiab ntawm no zoo li hais tias koj tus kheej nws kuj muaj, ntawm koj tus kheej zoo li hais tias koj muaj qhua neeb thiab na yom. Zoo li tias koj muaj qhua neeb na, ces koj zoo li hais tias koj ua dab tsi los zoo nkaus li hais tias koj nyuaj nyuaj siab yom. Koj xav hais tias koj yuav mus ua liaj ua teb ua tej yam khoom es muaj tau nyiaj, tab sis mas zoo li hais tias koj tsis muaj siab mus ua thiab. Ho koj hais tias koj yuav tig los ua lag luam los zoo nkaus li hais tias koj tsis muaj siab ua thiab koj nyuaj nyuaj siab li, koj nyuaj nyuaj muaj muaj kev nyuaj siab, koj txhawj xeeb txog koj tsev neeg, koj txhawj xeeb txog koj tsev neeg, koj txhawj xeeb txog koj tus kheej. Zoo li ntawd na, puas yog seb muaj li ntawd na? Yog tias muaj li ntawd no ces yog koj muaj qhua neeb xwb los. Ces yav tom ntej no koj kuj tsis tau mus khwv liaj khwv teb heev na yom. Yog tias koj yog ib tug neeg koj muaj qhua neeb, ces koj yuav tau los teev los tiam lawv xwb, ces koj tsis tau mus ua liaj ua teb na. Ces seb puas muaj leej twg hais rau koj tias koj muaj qhua neeb no na. Ces sau lo lus ua tsaug tuaj txais koob mus na los. Mim Xeem Lauj yom, Mim Xeem Lauj. Share los pab saib kuv thiab os. Nej cov comment mus rau saum ub tas lawm, kuv mam li los qab los saib rau na. Hu ua Mim Xeem Lauj, hu ua Mim Xeem Lauj, koj lub npe tsis phim koj thiab los? Koj yuav tau xeem dua ib lub npe kom phim koj na, koj ua dab tsi los koj thiaj tsis muaj kev nyuaj siab na los. Pab saib kuv thiab, kuv tus txiv tham tham hluas nkauj, nws puas hnub tso tseg thiab puas yuav muaj hnub wb zoo. Koj tus txiv tham tham hluas nkauj, koj tus txiv tham tham hluas nkauj hais, koj tus txiv tham tham hluas nkauj vim tias koj tus kheej koj kuj muaj qhua neeb thiab, koj kuj muaj qhua neeb thiab tias lawv xav kom koj los teev los tiam koj cov qhua neeb lawm ces lawv txhob txwm muab koj tus txiv ua rau kom koj muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv kom koj mus nrhiav txiv neeb niam neeb los pab los txheeb los tshuaj hais tias koj muaj qhua neeb koj yuav tau los teev tiam lawm no na yom. Thaum koj los no koj los teev tiam lawv lawm ces koj tus txiv kuj yuav paub cia xwb os los, yuav paub cia xwb na. Txhob nyuaj siab na los. Muaj mus rau koj los, sau lo lus ua tsaug tuaj txais koob txais mus na los. Koj xav hais tias koj xav saib hais tias seb koj cov neeb yog neeb dab tsi es koj yuav ua li cas, yog koj xav paub li ntawd no los koj mam li ho message tom Messenger rau xib fwb na. Koj xav hais tias koj yuav thov kuv pab teem rau koj, koj kaj siab lawm, koj tus txiv ho zoo siab lawm no los koj mam li los teev los tiam, seb koj cov neeb yog neeb dab tsi no los koj mam li message rau xib fwb tau na. Sau lo lus ua tsaug tuaj txais koob txais mus los. Nyob zoo niam laus, share los pab saib seb kuv tus txiv wb muaj lus sib ceg li saib yog qhov twg. Me nyuam los nws tawv tawv kawg li, hais tsis tau li, ua tau li. Uas kuv hu ua Maiv Xyooj xeem Vaj os, koj hu ua Maiv Xyooj xeem Vaj ces me nyuam los hais tsis tau li. Puas yog tias los yog hais tias yog dab yuav tiv dab tsi? Ntawm no lawv qhia tau hais tias koj tus kheej kuj no nws muaj qhua neeb thiab no na yom. Koj muaj qhua neeb thiab koj tej me nyuam nws thiaj li koj hais los nws thiaj tsis mloog li thiab. Koj tus txiv los zoo nkaus li hais tias nws koj hais los neb hais lus tsis sib haum li thiab, muaj kev sib cav sib ceg tas li thiab. Ho koj tus kheej los zoo hais tias koj muaj mob ub mob no li thiab, tsis muaj ib qho tseem ceeb li tab sis mas pheej mob ub mob no yom. Seb puas muaj li ntawd na, yog tias muaj li ntawd ces yog koj muaj neeb xwb. Seb koj puas tau los teev koj cov neeb, yog tias koj los teev lawm no ces tej zaum koj teev tsis haum lawm lawm ces lawv thiaj txhob txwm ua li ntawd rau koj thiab xwb na yom. Ntawm no koj yuav tau los teev koj cov neeb thiab koj yuav tau los ua nrhiav neeb tuaj ua ib thaj neeb kho vaj kho tsev. Kho vaj kho tsev muab koj tsev neeg xeem dua npe yom, muab koj tsev neeg xeem dua npe kom cov npe sib haum no yom, kom nej cov npe sib haum, ces koj hais lawv los lawv thiaj li mloog koj no na yom. Es lawv hais los zoo nkaus li tias koj thiaj tsis muaj qhov kev npau npau rau lawv thiab lawv thiaj tsis muaj qhov npau rau koj no na yom. Ntawm no yog koj muaj qhua neeb xwb na los, ces sau lo lus ua tsaug tuaj txawm koob txawm mus na los. Hmo no kuv saib rau nej, ib yam tias hmo twg saib nej txhua tus, yog nej muaj qhua neeb no ces coob leej tus muaj qhua neeb ces nws nyab nyab rau kuv heev na yom. Saib kuv thiab kuv tus hlub nyob Meskas, wb puas yog txij nkawm os, kuv hu ua Zoo Xeem Yaj yom, koj tus hlub nyob Meskas, seb neb puas yog txij nkawm. Koj tus hlub nyob Meskas seb neb puas yog txij yog nkawm. Neb kuj yog txij yog nkawm thiab los, neb kuj yog txij yog nkawm thiab na. Nyob Meskas teb nyob deb nyob ze los yog yus txij yus nkawm los ces nws yeej yuav rov qab los sib nrhiav sib hlub mus tag ib sim neej xwb na los. Zoo Xeem Yaj yom, ces nrog koj zoo siab na, sau lo lus ua tsaug tuaj txais koob txais mus na los. Pab saib seb thaum twg mam li ntsib tus txij nkawm hu ua Nyiaj Vaj, Nyiaj Vaj. Thaum twg koj mam li ntsib koj tus txij nkawm. Koj kuj yuav ntsib sai sai no lawm thiab xwb los, tab sis koj lub npe nws tsis phiv koj na, koj yuav tau xeem ib lub npe kom phiv phiv koj na, koj ntsib koj tus txij tus nkawm lawm los koj thiaj li tau txais, koj thiaj li tau txais kev hlub thiab. Yog tias koj tsis xeem koj lub npe ces neb ua phooj ua ywg mus ib ntus, neb yuav hais lus tsis sib haum, neb ob lub npe tsis sib haum ces ua ib ntus ces neb yuav tau nyias mus nyias thiab yuav tsis tau sib sau los ua neej thiab no na. Ces kuv saib ntawm no nws txhais tau li ntawd na yom. Ces sau lo lus ua tsaug tuaj txais koob txais mus na los.